Êvara bi xêr guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo bernameya ji bajarê Evînê xelekek nû dîsa jî em bi we re ne bi şêweyekî zindî û rasterast ji bajarê Qamişlo û ji bajarê Evînê bernameya me yê û hunermendek dîsa dibe mêvanê xeleka me Hunermend Zozanî xelkê bajarê Hesekê ye. Em win em ê bi xêratina wî bikin û êvara we jî bi xweş bi û êvara te jî xêr û xweşî bi mamoste. Ser çava êvarê jî tev bi xêr û tev di ser serê min ser çavê min. Spas dikim ji bo Radya Bûyer, ji bo hemî kesê ku mişarekê mer dikin. Spas ji bo. Ser çava. Hûn ji Hesekê heta vir bi xêr û xweşî hatin. Sax be. Kêfxweş in îro înşallah wê wilo şevêrikek xweş derbas bibe. Hezkiriyê kulturê kurdî, hezkiriyê hunera resen îro hûn ê bi hunermend Zozanî re bin. Kesên ku bixwazin daxwaziyên we jî hebin 429 101 ev numra telefona me ya erdê ye. Xelkên li dervî welat ez nizanim ji bo nîdaê 0 9 6 sisê ev nîdaa Sûrî ye ji xwe ya Cizîrê jî hûn ê tevlî wê bikin yanî 5 di do û numra telefona me ya erdê jî 429 101 e. Ez ê ji we re binivîsînim jî niha li ser weşana zindî yên xelkên me nî Ewropayê jî hûn dikarin di riya WhatsApp re jî têkiliyê bi me re bikin 0 93 82 2 80 81 4. Ji xwe em nih dest pê dikin bernameya me jî. Spasî ji bo karmendên me, hevalên me yên li pişt kontrolê, Arîno Palo, Rênas Mihemed, Hîloz Elî jî. Em ê dest pê bikin xeleka xwe jî bi xêratina mamoste carekî dî jî dikim û em ê bi stranekê xeleka xwe geş bikin û şevêrka we jî geş bikin li bayê saetekê em ê bi hev re bin. Ka bê mamoste Zozanî wê çi diyarî we bike ji cem xwe wê diyarî we bike. Belê mamoste. Belê spas. Kesên ku bixwazin ji bo yê biaxivin ez ê ji wan re niha nîdayê jî deynim yên li dervî welat telefon vekirîn. Kerem kin. Gulek bi reng û bînem ji gulşena zozanî Gulek bi reng û bînem ji gulşena zozanî Bi ava xabûr şîn hat şaxdaye li waş û kanî Bi ava xabûr şîn hat şaxdaye li waş û kanî Bû fêrişta bû hiştê ebîra qehremanî Bû fêrişta bû hiştê ebîra qehremanî Nîşana serkeftinê ev êsta bekrewanî Nîşana serkeftinê ev êsta bekrewanî Ev êsta bekrewanî. Ber bi ezman defirîn kevoka niştimanî Ber bi ezman defirîn kevoka niştimanî Bo me jiyan vejandî wê bêjin û heydanî Bo me jiyan vejandî wê bêvîn û heydanî Ketiye dilê dîrokê bi destan û efsanî Ketiye dilê dîrokê bi destan û efsanî Geyaneke azadî perwana Gulîstanî Geyaneke azadî. Karwana Gulîstanî. Stêra şewq û şemal, roniya vî kerwanî. Stêra şewq û şemal, roniya vî kerwanî. Kerwaneke azadî, bi hêvî û coşanî. Kerwaneke azadî, bi hêvî û coşanî. Di rêça bekrewana bi dilgerm û coşanî. Di rêça bekrewana bi dilgerm û coşanî. Şehîd nana namêre, sermedî çawîd anî. Şehîd nana namêre, sermedî çawîd anî. Sermedî çawîd anî. Deng li dinê bê û destê te sax bin mamoste. Ez bawer im ev ji ber hemên te ne. Baş e. Li ser şehîdekê te çêkiriye bi rastî. Li ser şehîdekê keça amê min e bi rastî li serê kaniyê şehîd ket. Xwedê efû bike. Gotinê wê mamoste Bawercan danîne. Belê. Û awaz min çêkirine. Bijî wela dest xweş be. Ji xwe şehîd em çiqasî ji bo wan em bikin jî awaza çêkin, helbesta ji bo wan binivîsîn. Nirxê pîroz ew in. Em çi bikin ji wan re jî hindikê destê we jî sax be. Sax be mamoste. Kesên nih tevlî me bûbin em dê jin êvara we bi xêr be hûn li bernameya ji bajarê Evînê guhdar dikin. 429 101 numra telefona me ya erdê ye ku daxwaziyên we hebin. Yê li ser weşana zindî jî ji yê gul yek li me temaşe kir hetanî Dawiya xelekê ez bi xêratina we dikim, ez kêfxweş im û li me temaşe dikin. Hezkiriyê bernameya ji bajarê Evînê lînka programa me bi parve bikin ji bo ku hezkiriyê me bêhtir bibin roj bi roj û hevalên we jî vê xelekê û vê bernameyê jî bibînin. Ji xwe em ê ji bo bêhtir mêvanê xwe nas bikin û bêhtir em wî ji nêz ve nas bikin. Me raporek li ser jiyana wî çêkir kurte jiyan em dikarin bibêjin wilo em bi hev re lê guhdar bikin lê temaşe bikin ka bê ji nêz ve hunermend Zozanî kî ye kerem bikin. Ketiye dilê dîrokê bi destan û efsanî Ketiye dilê dîrokê bi destan û efsanî Geyaneke azadî Perwana Gulîstanî Geyaneke azadî Perwana Gulîstanî. Ez mamoste Zozanî me ji bajarê Hesekê me. Ji berî 20 sala teqrîben çêbûye min dest bi karê hunerê kiriye. Tembûrê dixim, aleta ûdê dixim, li baxlemê dixim. Dadikevim daweta nûşehiya hunermendê me yê Kurda ê ku wa guhdar dikim Mamoste Seîd Gabarî, Mihemed Arif, Tehsîn Taha, Ayez Yûsif ez li vana bandor bûme bi rastî ez li vana guhdar dikim. Ez bi erebî jî distrêm bi rastî bi fenanên Iraqî guhdar dikim. Hinekê ji wan Fuad Salim, Selah Ebdulxefûr, Ilyas Xidir ez vana jî guhdar dikim û ez stranê hinka ji wan jî dibêjim. Gulek bi reng û bîne ji gulşena zozanî Gulek bi reng û bîne ji gulşena zozanî Bi ava xabûr şîn hat şaxdaye li waş û kanî. Di çand û hunera Xabûr de bajarê Hesekê komek me jî a dengbêjiyê heye. Ez li wê jî komê jî kar û xebatê dikim. Bi rastî ji nêzîka çar sala pênc sala ez li wê komê de kar û xebatê dikim. Koma me a dengbêjiyê bi taybet. Stranê dengbêjiyê ê folklorê kurdî kevn dibêjin. Bû fêrişta bû hiştê ebîra qehreman. Bû fêrişta. Firişta buhiştê Ebîra qehremanî Nîşana serkeftinê Evêsta bekrewanî. Êvara we bi xêr be, yên li me temaşe dikin, yên li me guhdar dikin Bûyer FM û bernameya ji bajarê Evînê yê li kil muhibbîne. Yanî ez ê bi erebî jî bêjim û ji bo kurdî jî bêjim yê ku hezkiriyê programa me bi bera muşareke bikin jî ji xwe ji bo ku hezkiriyê bernameya me rû bi rû zêdetir dibin ji xwe em bi we ne û bername jî ji bo we yê. Yên ku name rê kirin bi rastî gelek name hatin gişî silav bûn gişî diyarî bûn. Ez lêborînê ji we dixwazim, ez ê nehên dest pê bikim heta derfet çêbû, min karîbû bixwenda ez ê bixwînim. Ji bo kes dilê xwe negire. Rewa de Sîlva Pînarcan her wiha Emar Îbrahîm Welat Serêkaniyê Jiyan Dijwar Ela silav ji bo we tev da Ronak Remo Berwar Amûdî silav ji bo te jî kekê delal Tariq Muhemed êvara te jî bi xêr be Kirîvê delal Muhemed Kenan êvara te bi xêr be Diya Arzîv jî li vir kî dijî Firyal Şêx yek bi yek silavê min ji we re hene Mîtan jî silav ji bo te Ronak Segvan Qasimo silavê me jî ji te re hene Maestro Segvan êvara te jî bi xêr be ji vir hetanî bi nêmsa ez bawerim li wir e Galo Can Miş Mişal ez bawerim navî na Osman bavê Nisrîn êvar baş ez ê li erd li mezîd xim ji bo nameya wî tev dixuya bi silav ji bo te jî silava ji bo mamoste Zozanî jî diçîne destê te sax be û silavê we xwe jî digihîne we em diya Şêrgo Zozanî silav ji bo te jî minewwer ew newert bavê ronî da Allah yehmîk û yuwefqek ya Reb. Spas gelek spas ji bo te jî ca Şêrgo. Gelekî bi xêr. Serçava hûn tev de ez ê nameyên we jî bixwînim. Hunermend Rodî Hubo jî silav ji bo te jî. Yek bi yek ez ê nameyên we tev de înşallah bixwînim. Ti telefon bi min re nehatin girêdan hîna ez ê nameyan jî bixwînim û mêdaxwaziyên we jî bi cî bînin. Ji xwe me ji nêz jî hunermendê xwe nas kir. Mamoste hûn bi xêrê hatin dîsa. Xêra Xwedê li te be tu sax Ji xwe tu westiya ji Hesekê heta vir jî rê xweş bû nexweş bû çawa bû? Baş bû. Baş bû. Ez vê tiştî dixwazim bêjim yanî dema di seferê de yanî mirov diçû tê mirov teab e hinekî dengê mirov jî lê maşallah mamoste Zozanî ev tişt tesîr lê nekiriye. Me bêhtir hunermendê xwe jî nas kir. Ana cem ê stranan bibîzin. Ka bê çi stranê ji me re hazir bikin hat rêzê de ez naxwazim bi zêde biaxivim. Em ê mecalê bidin strana û deriyê telefona jî ji we re vekirî. Kî bixwaze biştexile, deng bike bi me re em dengê we bibîzin ser sera û ser çava. Em mamoste Zozanî wê niha stranekê diyarî we bike. Ka bê çi hazir kiriye wê diyarî we bike. Dûr e ji min te nabînim dilê min derda dikişînay. Dûr e ji min ax te nabînim dilê min derda dikişînay. Çiqa namê ay. Te bi xwînê may axtîna dilê min aşkîne. Ez çiqa nameyim way te bixwînim tîna dilê min aşkîneyim. Dûr bûn bi min pir çetin e. Derd û kula ax dil girtin ay li min. Dûr bûn bi min ax pir çetin e. Derd û kula ax dil girtin ey. Evîna me behwer bike yarê ax kesek nikayre biçine. Evîna me behwer bike yay kesek nikare biçine. Ji hêla te Kobatê der ez bêhna xwe ax tim didim ber. Ji hêla te ax Kobatê der ez bêhna xwe tim didim ber li min. Ez spas dikim ji wî bayê oy ku bêhna te ax ji mir tîne. Ez spas dikim ji wî bayê ku bêhna te ax ji mir tîne yarê. Wey spas ji bo te jî ku hûn jî dengê xwe digihînin me vî hestê xweş. Spas dikim ji wî bayî ku tîne. Ku bêhna te ji mir tîne. Allah ev ev mewal bi rastî min carekê ez bihîzim a kê mamoste va ya? Ev mewalaya a min e. Gotinê wê mamoste Xesan Elî ketibandine. Ew niha ke li Almanyayê bi xwe xelkê vê de ye. Belê belê. Niha li Almanya rûniştiye û awaz min ji xwe re çêkirine. Walla bijî. Destê we sax bin. Rastî ne kîlo hestekî xweş tê de heye. Li ser weşana zindî jî yek bi yek silavê min ji we re hene. Yên ku nameyên wa bihurîn Rûfend Siro nizam Berzanî Mihê Mihyedîn e ez bawer im nav wilo hatibû nanî. Dibhurin her ez dixwazim nava bixwînim diçin. Muhammed Şêxê silav ji bo te jî hene Cîhan Ronak Hiyam silavê me ji we tev da re hene. Yê ku me dişopînin êvara we bixêr be. Em telefonek jî bi me re tê girêdan 429 101 Elo êvar baş. Elo êvar baş mamoste Înat. Ser sera û ser çava kekirê Rêzan. Rêzan e. Çawê tu baş e? Ser sera ser çava spas. Silavê min ji mamoste Zozanî jî hene. Ser çava, ehla û sehle. Mamoste mamoste Zozanî çawa yî? Baş im elhemdullah, tu çawa yî? Sax be ser serê me. Tu ji Hesekê heta Qamişlo, Qamişloka Evînê bi xêr û selametî hatî înşallah. Tu sax be xêra Xwedê li te be, gelek spas ji bo te. Birayê Zozanî berî strana didwa. Berî strana te, berî dengê te, saza te em birin dinya ji bi rastî. Allah Allah. Sax be, saet xweş. Spas dikim ji bo te. Came vê dekê li cem min e, came va silavê wê jî jor hene. Silavê me jî dayika te re hinikekê delal. Silavê me jî dayika me re hene. Serçava ya dê. Serê min dibê came dibêje çi dibê lawo çi dengekî xweşî bi şewat û te hiştibî came bigirî jî mamoste. Ez têm destê wê, têm çavê wê. Sabe em dizanin kurd bi tebîa xwe em kurd em insan em atifî ne û xasatan pîreka bi hekê vî amir mezin bê. Erê rast e. Wela çima tu digirî wela wela em dibêjin birin dinya din û got dengê kurda ew dibêjî got dengê kurda tevayî xweş em welê wela dengê kurda tevayî xweş e dengê me naşibe dengê kesekî dengê me xweş e dengê kurda. Wela em dixwazin kêfê têxin dilê we de birayê Rêzan. Wela ev xwe em kêfxweş in bi rastî kêfxweş in bi Bi wicûda te û wicûda mamoste Înad bi rastî Sax be spas ji bo te. Îca wek Amedî te min ser got Kurd atifîne came ev strana wilo bi şewat bi rastî ên min bi xwe kêfa min bi Amedî te yanî bê mucamele bê mubalexe berî gi te bistirê jî berî dengê te yî xweş saza te ez binim dinyak bê Her bijî. Wey destê te sax be. Gelek spas ji bo te. Bêj. Sax be. Gi derfet hebe stranek Seîd Gabarî û heger gi tu nikarî wê jî bêjî stranek a Iraqî Erebî tu bêjî. Ah va min cem xwe danî ji bo min ji bînak. Ser çava. Ser çava înşallah. Gelekî spas ser çava. Çi daxwaziyê we hebe em cem xwe datînin û îmkan hebe jî em ê daxwaziyê we jî bi cî bînin. Yên li ser WhatsApp jî silavê xwe dişînin welat dê tehiyatî li mamosta Zozanî û gurzek gul û dil ji te şandine. Spas ji bo teva. Destê te sax be welat. Meryem jî dibêje stranekê ser zoqa we ez ê dixwazim ser çava. Ji xwe silavê me ji we tev da re hene jî yên me dişopînin niha. Zênameyên we tev da bixwînim lê ez dixwazim wilo bêhtir para bêhtir yanî ji strana be. Em naxwazin zêde biaxivin daxwaziyên we jî hebin ji xwe têlî jî hatî xwestin min li cem xwe daniyê. Stranek Seîd Gabarî jî hatî xwestin min daniyê jî û yên ser weşana zindî jî hûn tev dijî yek bi yek yê bihurî jî û yê ku hûn hîn tên jî hûn bi xêr hatin û kêfxweş im yên li ser FM jî Qamişlo gundewarê wê jî niha li me guhdar dikin. Hunermend Zozanî mêvanê xelekê bernama ji bajarê Evînê ye. Mamoste ji xwe û di nava xeftinê xwe digotin yanî hûn derdikevin şahiya tu kê hûn wekû grûpa we kî û kî ne mamoste hûn dikarin ji me li ser vê jî bitanibin. Hemîd Yûsif, ez û mamoste Hemîd Yûsif bi hev re derdikevin. Silavê me jê re hene. Grûpek me heye em dirin daweta şahiya em lê dixin. Baş in hawlo hinekî hereke çawa yî hinekî ne kêm e. Mamoste vê fetrê kêm e wala. Erê rast e. Dinya sar bû, zistan bû vê fetrê bi rastî şixulê me kêm bû. Berê rast e. Bandora hinekî rewşa derdora me ro jî lê tê. Baş e Beyar Demelî jî êvara te jî bi xêr be. Silavê me ji te re jî hene ji vir hetanî bi Hesekê. Qel'et Selam ez bawer im ne yan? Erê Qel'et Selam erê. Silavê me Silavê me ji we re hene te. Erê wela yek bi yek jî Nisrîn Ehmed hunermenda ciwan êvara te jî bi xêr be. Wê jî di gul şandine diyarî te dikin Hêvî Mihemed, Arî, Diya Şêrgo, Ehmed Şêxo. Wallah name çûn yanî ez li min negirin. Kam tiştekî dijî bibîzin mamosta wala mê te baş bitebîn. Dixwazim ji te têr bim. Tu çi diyarî me bikî? Ê min daxwaziya min ji xwe heyî de Hesenê malê delal e û Ê hema em ê ji te bêjin. Ê baş e bêj xwe jê xelas kin. Erê. Kirin. Delala delala Hesenê malê delale Delala delale Torînê malê delale Şapik û şele me ye rîşok li bejnê dimale Şapik û şele me ye rîşok li bejnê dimale Dîwana Mîro Paşa wek kewê li wê dinale Hey dîwana Mîro Paşa wek kewê li wê dimale. Cindiye ha cindiye Hesenê malê cindiye. Cindiye ha cindiye Torînê malê cindiye. Şapik û şelemeye xeftanê wî kurmanciye. Şapik û şelemeye xeftanê wî kurmanciye. Dîwana Mîro Paşa wek kewê li wê daniye. Dîwana Mîro Paşa wek kewê li wê daniye. Delale ha delale Hesenê malê delale. Şêrîna şêrîne Hesenê malê şêrîne. Şêrîna şêrîne Torînê malê şêrîne. Şapik û şelemeye xeftan li mila dijdîne. Şapik û şelemeye xeftan li mila dijdîne. Dîwana Mîro Paşa wek kewê li wê dixwîne. Dîwana Mîro Paşa wek kewê li wê dixwîne. Ez hatim taxa weday lê gulê lê gulê. Ez hatim taxa weday kulîlka Mûsilê. Ez hatim taxa weday lê gulê lê gulê. Ez hatim taxa weday kulîlka Mûsilê. Min xwest û bavê neday lê gulê lê gulê. Min xwest û bavê neday kulîlka Mûsilê. Xuşka yarê dil neday lê gulê lê gulê. Xuşka canê dil neday kulîlka Mûsilê. Ez hatim te bi gul gul kim lê gulê lê gulê. Ez hatim te bi gul gul kim kulîlka Mûsilê. Her du çavan bikil kim lê gulê lê gulê. Her du çavan bikil kim kulîlka Mûsilê. Ji xorta re derd û kul kim lê gulê lê gulê. Ji xorta re derd û kul kim kulîlka Mûsilê. Wey deng li dinê bê, saet xweş, destê te sax be û hestê te jî li dinê bin, destê te sax be mamoste. Mamoste Abdulbasit Darî namek rê kir bi hûrî silavê xwe silavên germ şandin, silavê me jî ji te re hene. Ser çava silavê me jî mamoste re hene. Erê wela ji xwe ji Şama paytext jî hunermend Şikrî Soparî ji me dişopîne, danî êvar baş, êvara te jî bi xêr be, ser sera û ser çava destê we jî sax bin. Dibêje silav û rêz ji bo we û mêvanê we jî gelekî spas Rofend. Yên bihorîn jî lêborînê ji we dixwazim Kekê Elî Polat jî dibêje mamosta Fenan Zozanî tehiyatî Harra Newerd destxweş. Spas. Diyar Xello Kînan an jî Kenan Silêman. Kul şukur Îmad Elxalî el bernamejê cemîl û kul taqim el îdaa ev ji hunermend Abdulbasit Darî bû. Nameyek dijî bihurî bû. Weşan ki dibihur ez nema nema cem diyar dibin. Ez dixwazim tev dawa vegerîm rûpela evîndarê Qamişlo, silavê me ji te re jî hene, gelekî spas ji bo we jî, kedekê baş dikişînin ew jî ji bo xizmeta hunermenda. Yasir êvara te jî bi xêr be dibêje silavê xwe ji bo te jî çînim mamoste Zozanî ji Almanya bavê diyar. Ji xwe dibêje Elî Polat dibêje Bilbil Salihiyê hunermend Abdulbasit Darî. Silav ji bo te jî. Yarêt xiniyêt ay dil dil xerabe dayê. Heger derfet hebe înşallah zî wî ji cem xwe deynim. Om Şiyar Ronak Rîm netemenna lekum necah û tewfîq înşallah. Ibn el Hesekê dibêje ez qurbana xaka Qamişlo bim. Axa şervanan, doktor muhendisan, şairan, hunermendan, mamosteyan. Silav ji bo te ji kekê Delal Rîm bû yan jî xwişka Rîm. Hemza. Zerte Nercis wala Serêkaniyê ev tev dijî silava dişîn û tev di name ne. Gandî ji Hesekê jî bawer ez ew jî dibêje mesa el xêr mamosta Îmad û Fenan Zozanî. Kî dijî heye bi rastî gelek name hene ez dixwazim wan tev da bixwînim. Lêborînê ji we dixwazim Yasmîn Îmad silav ji bo te jî li vir ez ê rawestim Cîhan silavê me jî ji te re hene. Stranê me jî hîn em xeleka me hîn nehme dest pê kirî û nehme germ kiriye. Ji xwe li vir jî ez dixwazim bînim bîra guhdaran ku hunermend Zozanî mêvanê xelekê yê. Mamosta sedema ji xwe me nas kir me nas kir bê hûn çend sal li dar dixînin. Kes di malê de hebû wilo te fêr kir ya tu ji ber xwe ve elimî? Bi rastî na ez ne ji ber xwe ve elimî. Birakî me lê dixist berê min. Çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Miriyê te bi sax be. Ez jê fêr bûm. Dostekî wî jî hebû bi rastî. Erê. Ez ew xêra wa bûye. Erê wella ew her jî. Tembûr bû ji xwe tu li ûdê jî dixist bawerim. Wê çaxê tembûr bû, destpêkê tembûr bû, piştî wê min rahişt ûdê. Mana tu niha weteriyata pirê wan dikar lê xê. Cimbij jî nêzîkî ûdê yî meselen. Baxleme û tembûr ev gişî erê. Baş e. Teqrîben ez zanim giştik axim teqrîben. Baş e. Wek yanî pirsek rotînî timî ji mirov dibêjî yanî gerek ji xwe bersivayî diyar e. Yanî kêmasiyê ku em wek hunermend em di heqê xwe jî di yanî em bêjin meseleyên aborî belkî sedema wê be. Yanî van ev qas stranê te hene jî û ne çapkirî ne tomarkirî ne sebeba wê çi ye em karibin nas bikin yanî. Bi rastî mamoste sebeba wê min nedixwest ez bêjim le te pirs kirî ez ê bêjim. Bi rastî sebeba wê madde ye. Rast e. Yani sebeba a yekemîn jê madde ye. Yanî stûdyo hat gelekî dixwazin alat tune ne em bêjin stranek di ser mirov dikelife rewş çawa ye ji ber çi ye? Dikelife mamoste stûdyo hat dixwazin azif lazim in klîp lazim in. Erê. Ê Çi bûyî dema klîpa jî? Erê klîp lazim ê muklif e wextê tu resmî wilo dagire. Erê. Ê tê ezifa bîne, tê ezfê kemanê bîne, yê temburê yekî ewdê bîne, tê stûdyo tê wê ê klîpê çêkir yanî wilo gelekî ser me rot kelif e û rastî sebeba yekemîn ev e. Erê rast e. Em hêvîn înşallah rewş xweş bibe û her hunermendek di di warê hunerê de ew jî şaxê xwe wilo baş vede û karibe ji xwe re berhema ji bo vî miletî yanî ji bo vî miletî hêja ku em ji war diyar bikin. Em tev de bihevînin. Înşallah Meryem spas ji bo te jî li ser weşana zindî jî yê ku me çopînin û tev de bi xêr hatin. Şems yê ku navê wa bihurîn lêborînê negirin belkî heger belkî guzika me kêmasî tê de bin. Me me belkî em mezin bûn bi emriyan jî tu dibê çi mamoste. Na maşallah tîna xortî ya. Sav lêborînê ji we dixwazim temaşevanên me ez dixwazim nameyên we tev da bixwînim. Silavên min ji kontrolê re hene. Em stranekî din jî bibîzin mamoste diyarî guhdara bikin em ê te baş bitabîn kerem kin. Em yek erebî jî bêjin. Ah baş e bi îtîbar erebî jî hatî xwestin. Em yek erebî jî bêjin berê wella. والله يا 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 والله يا بجينا مشتاقين وبلهفة وتسد بابك علينا والله جينا مشتاقين وبلهفة وتسد بابك علينا وكان قلت بوجه الابيض غير معشركم لقينا ويلي طول محبتك وياي ما سويت اوف زيني اوف اوف والله يا بتقلي لا تجينا لا تجينا لا تجينا يا ول انا ما اجيكم واليدق بابك بعد تنشل يمينه والله اليدق بابك والله اللي يدق بابك بعد تنشل يمينه انا جيت ترد روحي البقت سنتين بديارك رهينه. Û çend ضيف وكان ضيف وعادة الخطار ينضاف له ماي عينه. مو تقول لي لا تجينا وعافية صحبة هالوقت بها اللي جافش وكح عيني. وعمي يا بياع الورد، عمي يا بياع الورد، قل لي الورد ليش، قل لي، قل لي الورد ليش، قل لي. وعمي يا بياع الورد، عمي يا بياع الورد، قل لي الورد ليش، قل لي، قل لي الورد ليش، قل لي. وبلاك تدوس على الورد، بلاك تدوس على الورد وتسوي خلة، خلة، وتسوي خلة وخلة. وباكر يجيك الحساب يبا، باكر يجيك الحساب يبا، ولا الله اشتقله تقله، ولا الله اشتقله تقله. خدري لشاي خدرين، خدري لشاي خدرين، عيوني المدى خدرة، روحي المنى خدرة. خدري الحبيب الروح، خدري الحبيب الروح، تامر على أمره، تامر على أمره. شمالك يا بعد الروح، شمالك يا بعد الروح، دومك مقدرة، دومك مقدرة. لحم الفاس بيدي، لحم الفاس بيدي، بالقوري أكسرة، بالقوري أكسرة. خدري لشاي خدري، خدري لشاي خدري، عيوني المنى خدرة، روحي المنى خدرة. قل لي يا حلو منين الله جابك، قل لي يا حلو منين الله جابك، خزن جرح قلبي من عذابك، خزن جرح قلبي من عذابك. قل لي وش شفت مني أذية، قل لي وش شفت مني أذية، قلبك من صخر ما حن علي، قلبك من صخر ما حن علي. ای دست خوش. دنگ لدنê vê me nedixwest bisekine ez barim temaşevan jî li wê digeriyan. Slavê me ji bo wê tev da hene jî ji xwe hunermend Ebdulbasit Darî ser xeta telefonê jî ji dervî welat. Elo êvara te bi xêr be mamoste. Êvar bi xêr, hîmadê delalî. Ser sera û ser çava. Slavê min bo we hene, ji bo temaşevanê de hîmadê delal. Oy, her hebin mamoste. Ji bo wek dibêjê, riya radya were, riya bûyerê, û ana çiqandî xweşî dengên bikê wan. Erê wallah. Qamişlo, Hawerdorî wan gunda, xetab xetekê, yani tiştekî gelekî baş e. Yani em jî rehet dibin bi vî tiştî. Dengê me bikê her derê, her malekê, ev tiştekî gelekî baş e. Belê. Berê wallah hûn her hebin mamoste. Slavê min ji xwe Zozanî jî cemteyê û ji xwe tu jî delalî tibirekî ezîz û delalê û ji xwe ev radya we û ev tiştê hûn dikin tiştekî gelekî baş e rastî. Televîzyona me û wek dibê dengê me ê resen û ê tiştê paqij û rast rastî hûn in. Hûn her hebin, sax be. Belê spas mamoste Ebdulbasit Darî serçavê min gelek spas dikim bo te. Silavê me jî ji te re hene. Sax bi silavên ji bo te hene Zozanî Delalî Îmadê Delal. Hûn here bin sax mamoste. Zozanî hunermendekî esîl e. Belê wella. Xalek yanî fenanekî esalet di dengî de ye. Spas gelek spas bo te. Ê wek Zozanî ê wek Zozanî esaleta gi distrê û stranê resen û ev naveroka gi a baş a stranê yanî. Belê. Dê binere bêhna tiştê kem jê tê û tiştê xweş tê. Em ez xwe ez xwe bi Zozanî dibînim. Min 30 salî xizmeta fen û edeba Kurdî kiriye. Belê rast e. Ez Zozanî meriv asaletê sirê, mewala sirê, îmad sirê, çend însan hene divê mirov van însana xwedî derkeve. Yani tu jî, Zozanî jî. Ciwamêrên sax mamoste gelek. Sax be. Tiştekî yani necbû necbû metenê jî temaşevanê me jî ana wek însanên wek merin hûn dilê wan rehet kin rastîk yani ana ka ez li birin em nêmsa min wan bi vegerand welêt ya wan vegerand Rojava wan vegerand Qamişlo wan vegerand wan gunda wan vegerand Hesekê û Salihiyê û taxa min û cîranê min û ava wê rastî tiştekî pîrozê ez serkeftinê ji we dixwazim û we gotî jî yekî wek Zozanî rastî însanê wilo taban ê wek Zozanî jî hene însanên hene jî taban rebena divê mirov wan xwedî derkeve. Yani Belê, belê, însanekî wek rast e. Zozanî tiştekî resen û asaletê û fenekî ditirê gotin tê de Belê, tiştê rast e. wefeyê hedaretê folklorê. Belê. Yani ana wexta dibêjin mirov musîqa miletekê mirov hedareta miletekî nas bikin mirov muzîkayê nerde Rast e belê wela rast e. İja ev tevlî ew a spasiya herî mezin ji bo wey taban. Ji bo Win bûyerê, sabên mamoste. hûn însanê wilo Erkê me yê, wacibê me yê. Û yani hûn jî li van xwedî derdikevin ez ji xwe ez maçî te dikim ez maçî çavê te dikim. Serê min gelek Hemû spas însanê mamoste. di bûyer dişixulên bavê alan hemû însanê Her hebe. ela û kîjan hemû kultur û bidvê û gundê derfetê didin van însanê wilo ku me rehet dikin. Rastî ez bo rehet dibim. Ez Wey îmad tu sax. dibînim û ez Zozanî dibînim û ez êdî êdî dibînim hûn melvil xerîbiye me rehet dikin. Win Ez timî rehet bin inşallah. Dirêjtir bikin. Ser çavê min mamoste. Silav û rêzê min ez maçî hemû temaşevanê we dikim. Ê gil we dimerin ana û rêxistin ez tiştê herî mezin û wek gotî jî agê em bejna xwe û serê xwe li ber wan tewînin rêxistina me yî dizanin hevalê me yî qeser û hevalê min YPG û ev însanê ge Rojava diparêzin ana tu Zozanî ser kulîsî kenê yên di îzaakê de ne pisiya wan û xêra Belê wan rast e. Belê rast e wela. Û malbatê şehîda ji xwe û dayikê şehîda ji maçî destê wan Wey ser serê mamoste destê we sax. Maçî te dikim îmadê min Tu sax be mamoste gelekî spas. Zozanî û çi însanekî esaletê û fenekî wilo ruqî û hezaret tê de bû tiştekî xweş ditirê ez maçî we hemasim temaşevanê we Wey ê hûn here. 40 Ewropa 40 welêt 40 her çar perçeyê Kurdistanê ez gelekî spasiya we dikim ku ev derfet da me ez berxwem. Wey ser çava mamoste gelekî bi xêr. Ser Mamoste çava gelekî bi xêr. Abdulbasit Darî bi me re bû li ser xeta telefonê ew jî ji li dervî welat. Kêfxweş bûn wilo wî jî ronîk da xeleka me jî û ji xwe pêk dengî jî kêfxweş bûn. Wî jî anî ser ziman ku kêfxweş bû vê xeleka han ji xwe hêviya me ew e. Bernameyê me tev ji bo guhdaran e, tev ji bo welatiyên me ne, çê li hundirî welat, çi li dervî welat. Wilo ev ev xeleka yanî ev masa grover em dixwazin bibe mîna xelekekê wa gişa bidin bidin hev. Yanî daxwaziyên wa, hêviyê wan, bêguman hêviyê wa ji me dihene û em jî inşallah hetanî ji me bê em karibin cihê hêviyê we bin. Gelek name li ser weşana zindî hatin bihurîn. Qurbana çava lê borînê ji we dixwazim. Min dixwast nameyê wa bixwînim bi çavê xwe min giş dîtin û ser serê min û ser çavê min tev di ê bihurîn bibûrin. Telefonek me hat girdan hat birîn. Brahîm Hemo ji xwe silava jî ji te re diçîne. Ser çavê me. Teknîka dengê silavê min ji bo wî te cene. Silavê me jî re ne. Ronak Semîa Şiyar Firyal Tamir Elî Polat Zozan hûn yek bi yek îbo Qamişlo silav ji bo wî te ji kekê delal ew ji hunermendekî rap disirê li dervî welat Şiyar her bijî mamosta selamî li Îmad Xelef û selamî li Fenel Muteelliq Zozanî. Spas. Ji xwe derwêşî silavê me ji te re hene. Em ê hêdî hêdî nameyên wan tev da bixwînim. Bêhtir dixwazim bisirên ya bêhtir dixwazin dengê mamosta Zozanî em têr bibin. Lê nizanim ka telefonek jî bi me re tê girêdan li ber çavê me heger hat girêdan em ê wê bistînin jî. Bavê Rohan Cîhan ji xwe yek bi yek jî silavê min ji we re hene temaşevan û guhdarên me. Telefona me tê girêdan em ê telefona xwe bigirin û mêstiranekê bibîzin. Ka binê bê kî bi me re yî. Elo êvar baş. Elo. Elo êvar baş. Êvar baş mamoste Îmad. Ser sera û ser çava. Çawa yê? Gelekî spas. Pinar can bi te re yê. Gelekî bi xêr ser çava Pinar can ser weşana zidî tu me çopîne. Mamoste Zozanî gelkî bi xêr û xweşî be. Ser çava, ser çava ehla û sehlen. Wey tu sax bi Rebbî Spas ji bo te jî. Serkeftinê ji we dixwazim û xweşka ev ev şevgerkî wilo her şev hevana ne her îmê carek ba. Em çi bikin em bernama xwe bikin rojane. Xweşka willa. Ya Gok em wilo sîdî. ji vê ji vî dengê xweş wilo wilo ev xelk hemû wilo deng bigihê tev da. Yani heyfa vî dengî wilo kêm mero bibihîze. Willa hûn her bijîn. Sax be ez jî spas dikim bo te. Sax îro daxwaziya min ji mamoste Zozanî yê strana ay dil dil xirabe dayê. Aha heger derfet hebe înşallah. Înşallah. Înşallah gi karibin bêjin. Çavê te û çavê mamoste û heçê li ser weşana zindî temaşe dikin tev dê. Gelekî bi xêr. Û silav û rêz gelkî ji we re. Ser sera û ser çava. Pinar can ehla û sehla ser çava. Li gorî îmkanê û li gorî derfetê ji xwe em daxwaziyan jî bi cî tînin. Ka bê mamoste çi ji me re hazir kiriye em ê diyarî we bikin. Li vir Ronak jî ji xwe em Suad Abbas, Îvan, Hêvî Mihemed, heta mamoste hazir dibe ji xwe çend nameyekî wilo bilez ez dixwînim. Navdar jî silav ji bo Em Şêrgo jî Şiyar Kîkî dibêje Fenan Zozanî muteelliq û fenan bi kul ma'na l-kelime lehu s-sihha we-s-selame wel-afiye eda û ihsas ra'a her bijî. Destê te sax be. Kam stranekê bibîzin? Telefonek dî jî bi me re tê girêdan em ê me gomê stranekê guhdar bikin telefon hat girêdan. Elo êvar baş? Êvara te bi xêr û xweşî be bi gul û rîhan be. Wey ser çava. Rewşa tu çawa ye? Sax biz baş im tu baş î? Baş im spas tu çawa yî? Walla elhemdullah kerem bik vay mamosta Zozanî jî te guhdar dike. Çawa yî mamosta? Sax im elhemdullah tu çawa yî? Baş im sax be rewşa tu çawa ye? Hemdullah tu sax be. Navê xwe ji mamoste jî re bêj û emrê xwe jî ji mamoste re bêj bê tu di kul me digere? Navê min Cîhan e. Aha. Temenim 13 û ez ji Sebespiyê bazaxim. Ser çava. Ser çava Cîhan, ehla we sehlen. Gotatiya ez ka bûyer im weke gotatiyê mala me. Her bijî. Û Sax be. em dilgê te gelek kêfxweş dibin û dê daxwaza strana kêse kifate dikim. Aha, Diyarî ser zor. malbata xwe dikim, diyarî karmendê bûye yek bi yek dikim, Aha. diyarî hemû guhdara dikim. Gelekî spas. Spas ji bo te jî. Ser çava Cîhan. Ji vir heta bi Tirbespiyê destê te sax. Çawa min e ji Tirbespiyê diaxivin, ji Ewropa diaxivin, ji dervî, ji hemên deverî silava ji me dişînin. Çiqasî em kêfxweş in, înşallah hûn jî wilo kêfxweş bin. Ka bilez em stranekê cem mamoste guhdar bikin, diyarî we tev da dikin. Reha dilê min hişke çi bikim ji bo harê Reha dilê min hişke çi bikim ji bo harê Kes tune jînan geşke piştî wê yarê Kes tune jînan geşke piştî wê yarê Ax haho hewarê. Dosta evîna min bû. Gulal berbîna min bûm. Dosta evîna min bû. Gulal berbîna min bû. Hogîra jîna min bû bi dil re sozdarê. Hogîra jîna min bû bi dil re sozdarê. Ax haho hewarê. Reha dilê min hişke çi bikim ji bo harê. Reha dilê min hişke çi bikim ji bo harê. Kes tune jînam geşke piştî wê yarê. Kes tune jînam geşke piştî wê yarê. Ax haho hewarê. Hişê min tev bir min pûç û çewt kir. Hişê min tev bir min pûç û çewt kir. Birîna li dil vekir jê re va nabînim çarê. Birîna li dil vekir jê re va nabînim çarê. Ax haho hewarê. Reha dilê min hişke çi bikim ji bo harê. Reha dilê min hişke çi bikim ji bo harê. Kes tune jînam geşke piştî wê yarê. Kes tune jînam geşke piştî wê yarê. Ax haho hewarê. Her hebê dengê te sabe û destê te jî her hebin. Ez bawer im ev ji berhemên rehmetiyê bavê ciwan mixêber. Belê rast e. Sed rehme lê bijî bi rastî gelekî stranê wî xweş bûn. Ez ji xwe ez negiyam ser wextê yani wilo gimnas bikin. Ez wilo tu têkiliya we bi hev re hebûn û Eh têkiliya me bi hev re hebûn em bi hev rûdiştên rehma Xwedê lê be. Civatin wilo hebûn şebhêrk hebûn wê çaxê. Tişkî wî wilo tomarkirî tune bû tev de yanî yên vîdyohatên wek dibêjin mixabin yanî berhemên wî gelekî xweş hebûn. Tişkî tomarkirî belkî tune bin car caran ez û kurî ciwan jî em bi hev re diaxivin înşallah wek hunermend mîna mesela hunermend Zozanî û Ebdulbasit Darî vana yanî karibin van stranî wî na ji xwe bûn nêzîk bûn ji bajarê Hesekê bûn bêhtir nêzîkî wî bûn jî van stranî na ji niv re vejînin bi rastî tiştekî pir xweş e. Em telefonek xwe yê dî jî bigirin em ê strana bêhtir bibîzin ev deva me mayî me bi strana biqedînin. Elo êvar baş. Êvara xêr û xweşî bê. Ser çava. Çavê mamosta Gelekî bi xêr Yasmîn. Rewşa we çawa ye? Spas sax bî hûn baş in? Wey zor spas. Bi rastî bernameya we û vîdengê we em gelekî kêfxweş in. Hûn her hebin. Spas. Min dixwestin silavekê li mamosta Kerem bike te Zozanî bikim. guhdar dike. Ser çavan fermo kerem ke. Em bi xêr hatine te dikin mamosta. Em gelekî kêfxweş bûn bi hatina te êzgeha bûyer. Sax be ser çavê min. Ey tu sax be Rabbî. Rewşa we çawa ye? Elhamdulillah em baş in. Tu çawa yî înşallah tu baş î? Wey tu sax be Rabbî. Dengê we û hatina we em gelekî kêfxweş in bi rastî. Gelek spas xwişka Yasmîn ser çavê min. Strana dirêzê de ez dikarim diyarî bikim? Belê kerem bik. Ji xwe destpêkê dengê te timî li dinyayê bê înşallah û tu her hebî. Spas ji bo te, sax be. Û ez strana dirêzê de destpêkê diyarî te dikim û mamosta Îmad û Ela û Rênas û Hîloz karmendê we yekî bi yek û hevalên ser weşanê û her kesekî ku lo guhdar dike Elî Polat, Firyal Şêx û hemî hevalê min û rêz û silav ji bo we û dengê we timî li dinyayê be înşallah hûn her hebin zor spas Gelekî ji bo. bi xêr ser çava ji vir hetanî bi devera Konlê silavê me ji we re hene destê te sax bin. Grandî ser weşana zindî silav ji bo te Derwîş hunermend Şukrî Sobarî silavên germ yanî her silava ji bo mamosta Zozanî jî diçîne ji bo karmendên bûyer jî diçîne destê te sax bin Remedan Adil Îmen Zeîm Ronak Elî Sobar silav ji bo te jî Ebûd li vir kekê Derwîş dibêje min boxim li Elmaniya li bîna Alem el Cemal el Însanî Nuhdîkum baqat zuhur bi ecnîhet el hewa el telq gelekî spas ji bo te jî Hunermend Ebdulbasît ji xwe dibêje kul el hub lil muşahîdîn kul el hub el kebîr lil muşahîdîn Silavê xwe ji hemû temaşevanan re dike. Ez dixwazim nameyên ku kesên ku min nameyan wan nexwendin ez ê bixwînim. Îbrahîm silav ji bo te jî li vir Hiyam Cemîl Hesen li silav ji bo we tev da. Yek bi yek silavên bi jora hen em bêhtir dixwazin dema me mayî em bi stranan biqedînin. Kabê em ê dîsa jî mamoste biwestînin. Me got. Me hunermendê xwe ji nêz ve nas kir, pirsa em nema zêde dikin. Em ê bêhtir bi strana biqedînin. Ka bê mamoste çi ji xwe têlî jî hatibû xwestin mamoste wê derfet hebe dikarim têlî. Têlî jî û Parçekê ji têlî û stranekê jî dixwaze wilo hinekî a baş e. Parçekê jê bêjin. Belê. Ji xwe dirêj e stran bi xwe înca parçekî me jê. Ji xwe dirêj e. Erê rast e. Here teli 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 Hey lele zalime Ji xewka şêrî radibe mezê bakê mezê bêjim wa têlî Bi saet û bi deqîqê bi saniyê wezê sê cara bi kul û kedera dilê xwe re wezê bakim wezê bêjim wa têlî Wele lê lê têliyê tu wî helî bozî beyazî li ber çavê min re belê Xwedê demane tu ki hêlî de tu wê li qarîşî çavê min sekinî wezê nizanim ne tu bûke ne tu jin e ne tu biye bi ser dev û lêvê te yî bike hêlî zalimê zalim bavê were têlî. Tu malê min yê dinyayê we nîne wezê feqîrim wez ne zengînim tiştê min î gi heye heft birakê te hen û heft xwehê min in wezê her hefta ji te re bikim berdêlî zalimê zalim bavê were têlî zalimê zalim bavê were têlî zalimê zalim bavê were têlî were têlî were têlî. Hey lê lê yê zalimê yê Zozanê mala bavê te bişewitîn mêrg û kanî Zozanê mala bavê te bişewitîn mêrg û kanî Midî bilbilekî ji ezmanê hefta firî bû xurî bû hatî bû li ser çoga min danî Vî bilbilî vî heywanî ji min re xwendiye bi 44 zimanî Wey kêliyê midî têliyê serê xwe ji qesr û qonaxê mala bavê xwe deranî Wala go kuro vireko deravîno ji heft saliya min û te de heya emrê me bûye 13 û 14 û 15 salî min û te bev dûr kirî qerdaşî bi hevalî. Kuliya zimanê te nexwaribû ava rêj çavê te nehatibû te rojekê ji heval û hogirê xwe dorwan xwe gotibû wela dilê min ketiye têlî. Wê kêliyê tê ji min re va wezê ji te re ba ma jin kevanî û bermalî. Wela vaî wezê ketme berdawa vî îxtiyarî emrî wî 85 salî mirina maling xwedî şewitî çêtir e ji vî halî zalimê zalim bavê were têlî zalimê zalim bavê were têlî zalimê zalim bavê were têlî were têlî. Biborîn me ev perça got dest xweş be rast rast wala dest xweş be Xwedê hey tu heta sibî ji bigotam jî ez nebû wilo te lib libî digot wilo gotinê mefhûm destê te sabin ji xwe hêdî hêdî dema min ji ber bi dawî vî diçe ez ê nameyan bi dawî bikim piştre jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin gel silavekî û stranekî cem mamoste Zozanî jî yek bi yek silavê min ji we re hene ka hinekî ez wilo. Bînim ber çavê xwe ez baş bixwînim Firyal Derwêş Pinarcan Eymen Zeîm hunermend Şikrî Sobarî li vir Semîa ez bawerim me rast xwendibe Lawîn Seîd Yûsif kurê hunermend Seîd Yûsif silavê me ji te re hene jî silavê ji bo hêja Îmad û mêvanê te re jî gelekî spas. Silavê me ji te re hene. Silavê mamosta Zozanî ji te re hene û em hêviya sihet û selametiyê ji bo Mîrê Bizqê hunermend Seîd Yûsif înşallah sihet û selametiyê dê em jêr dixwazin di riya êzgeha bûyerê FM re ji xwe em jî kêfxweş in li kekê Lawîn tî ji li me temaşe dike. Ranya Seydo Ebdulbasit Darî ji xwe Ebdulselam Husên Edrbîl Yûsif înşallah me nav rast xwendim Zozan Muhammed Yunus Lawî تحياتي ومحبتي لكل كادر بوير اف ام للعزيز عماد ولضيفك ولكل الحضور gelekî spas ji te hunermend Lawîn Firyal Şêx Lêborînê ji we dixwazim Salih Berekat jî silavê ji bo te re Helmewal Ilek Ebû Hêlmas ji xwe tagê ji hev dûr dişînin. Ez ê xatir ji we bixwazim hunermendê me Zozanî ji xwe stranekê wê hazir bike. Nizam Seîd Seîd Gabarî jî hatibû xwestin heger tu bûyê bixitm bike tiştek di bala te de be yan te hazir kirin tenê ez tînim bîra te yanî. Temam. Spasiya her sê hevkarê xwe jî dikim Arîno Palo, Avan Cima û her wiha Rênas Mihemed Hîloz Elî jî Ked kişandin ji bo dîmena û kontrol û ev dengê xweş û dîmen jî tev dijî spasiya we dikim. Ji xwe ew bi wana bername ser dikeve ji xwe destê we sax be. Spasî ji bo wan. Spasiya hunermend Zozanî dikim ji Hesekê hetanî vir hat ked û westiya jî dengê xwe giyand hezkiriyê xwe. Ez xatir ji we dixwazim xatirê we be digel gotinekê cem mamosta Zozanî û wê perçeyekî ji stranê diyarî we bike. Li hêviya me bin heftiya were bi xatirê we Wino Mike û mamosta Zozanî. Belê gelek spas ji bo îzaa bûyêr û ez jî spas dikim ji bo te mamosta Îmad û spas dikim ji bo van xortê delalê ge alî me kirin alîkarî bûn gelek spas ji bo we teva saet xweş. Kerem kin. Wê stranekê ji mamosta diyarî we bike kerem kin. Heyla reşê reşamin weyla reşê reşamin Heyla reşê reşamin çavê reş bexşîşamin Lab reşê reşamin weyla reşê reşamin Heyla reşê reşamin çavê reş bexşîşamin Reşek îşev li vir be weyla reşê reşamin Sibe ji te re oxir be çavê reş bexşîşamin Reşek îşev li vir be weyla reşê reşamin Sibe ji te re oxir be çavê reş bexşîşamin. Reşê sebr û mala min, reşê were mala min, reşê sebr û mala min, çavê reş ber malya min, heyla reşê reşa min, weyla reşê reşa min, heyla reşê reşa min, çavê reş bexşîşa min. Dê ne derdê ne derdê ne derdê ne derdê ne der Dê ne derdê ne derdê ne der Ne ne derdê ne derdê ne der Şens û qeder zilf û qeder dê ne der. Îşev şeva lehdeyo bê ne der Îşev şeva lehdeyo bê ne der Îşev kema lehdeyo bê ne der Îşev şeva lehdeyo lê ne der Ez ê keçikê birevînim bê ne der Revandin heqiya Xwedêyo bê ne der. Midî bûn nava cana oy bêne der Te dîbû nava cana bêne der Midî bû nava cana bêne der. Te dîbû nava cana bê neder Valema bişax vedana bê neder Valema bişax vedana bê neder Ez ê keçkê birevînim bê neder Xwe bavêjim rasê li eynê navçe çana bê neder. İşev şeva lehdeyo bê neder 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 Temîna mîrgevreyo bê neder Ez ê keçkê birevînim bê neder Ez ê kinê birevînim bê neder Revandin heq ya Xwedêyo bê neder. Hay ho Yar de yar yar de yar le yar yar de yar yar de yar. Belo me beya sitar Ez bu me marki te yar le paşê mala zat bixwar Yar de yar kudreti ho Yar yar de yar kudreti le Topa xwedê birehketê Pirîsk ezmana daketê Wan çavê reşî belek Xortirin helaketê lê eşqa dînê Muhammed Sebra min bi navê te tê Destê xwe destê min de de te rabem herin dawetê lê. Kudret gulal meclisê ho Kudret gulal meclisê lê delal gulal meclisê Govet li gund geriya wey dawet li gund geriya Dilan li gund geriya Raşte gukê dismalê serê govendê direqîsê Yar de yar yar de yar lê yar yar de yar yar de yar. Belo me beya sitar Ez bûme markî te yar paşê mala zihat me xwar.